Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büünkü kolvermemizi, saygılı siiredicilär, biz yazacez maestroylan artı, anılmış Gagauziya muzıka zaametçisinnän, estrada türkülerin avtorunnan hem dä çalgıcısınnan, Komrat kasabasının uşak resim okulun üüredicisinnän, resimciylän, skulptorlan, folkloristlän Vitaliy Manjullan. Zaman hayır olsun, Vitaliy, sizä. Zaman hayır olsun. Pek sevinerim, ani kablettiniz bizim teklifimizi, geldiniz büün katılêrsınız Gagauziya gün-gündän programasına. Saa olun, ani teklif ettiniz. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Vitaliy, nicä bileriz, siz 20 yıldan zeedä çalışêrsınız Komrat kasabasının uşak resim okulunda üüredici. Söleseniz, neçin önemli giriştirmää resim üürenmesini uşaklara taa küçüklüündän? Bän söleyecäm, resim okulu bizim, 9 yaştan uşaklar taa küçük almêêrız. Zerä bizim programamız biraz zorcana. Ne kadar diil ölä pek zor, ama uşak lääzım gelsin iştän bir 10 yaşta, 11, taa ii, açan kafası çekeder biraz düşünmää. Orada var ölä, nicä söleyim, taman yapılı programa tarafından, kurrikulum yapılı uşaklara, angıları 10-dan taa yukarı. Ama üürensin uşak küçük yaştan hem çizsin resim. O ne kadar taa erken, o taa ii. Zerä açan geler vakıt 10 yaş ardında gelsin resim okuluna, taman o şindän hazır. Da kaybetmedi te o naşı üürendi. Onun için bizdä var ev, te yanında bizim resim okulu, yannaşık bizim aşaada ikinci katta, hem ilk katta var, söleyim, Дом творчества, ev, Yaradıcılık evi. Yaradıcılık evi. Te orayı uşaklar gelerlär 5 yaştan, da onnar taman 9-adan, 10-adan. Onnarı orada üürederlär, nicä, ne kadar diil, ne kadar bizim programamızda. Sora açan büüyer biraz, sora gelerlär bizä. Ama işlesin, lääzım resim yapsın taa küçüktän, ölä taa ilin, da ondan sora taa ilin olêr üürenmää büük uurlarda. Ne soyunca zanaatın bölümneri büünkü günnär taa anılmış üürenicilerin aralarında? Çok bizdä uşak, çok üüredici bakêrlar te bu bizimcä tehnologiya ayırmaa, dizayn tarafından, angısı bakêr moda tarafından, nicä sana söleyim, giyimniklär, hertürlü şeyleri yazdırmaa. Kızlar bölä işleri severlär. Моделирование, экстерьер, интерьер, bilmeerim, nicä sölemää gagauzça, te bölä işleri. Ama bizdä sade bizim ne soy duygularımız? Uşakları üürenmää hem te naşı ilk uurda bulunêr. O kompoziţiya tarafından, deyni görmää, proporţiya tarafından, yanında onnarı üüretmää, deyni onnar ilktän dooru görsünnär. Sora açan üçüncü, dördüncü klasta, onnar şindi çekederlär, ailesi çok kısa, ani bakêrlar geçmää taa çok dizayn, арт, искусство. Te şindi naşı bu dünnedä te şindi taa çok sayılêr, orayı da onnar sokulêrlar. Klasik tarafından ölä pek çekilmeer taa akademik tarafına. Vitaliy, var nasıl sölemää büünkü günnär, ani kızların bölümneri ayırılêr çocukların bölümnerindän? Ayırılêr pek, pek ayırık, pek. Te bendä vardı, 2 yıl geeri üürenärdi çocuk, Arnaut Pötr. O düşünärdi olmaa halis resimci. Deyni sulu boyaylan, oil boyaylan, hertürlü da bakardı akademik tarafından üürenmää. Orayı da gitti. Gitti Kişinövda, şindi üürener orada akademiçeskiy okulu, akademik şkolasında. Kızlar sade bizi bakêrlar, nicä üürenmää taa ii tırnaklarını boyamaa, gözlerini, makiyaj, tabii ki, deyni, dizayn, nicä içerdä taa dooru, taa gözäl garmoniya tarafından yapmaa. Te bölä onnar hep düşünerlär. Az kim isteer olmaa halis te bu, nicä deerlär, klasik resimci. Bizim duygular ölä, ani para çok kazanmayacan orada. Bu taraftan da var nasıl realizaţiya olsun taa kaavi. Ne verer uşaa taa resim okulu, ondan kaarä, ani becermää resim etmää? Ne verer, bän söleyecäm, naşı verer. Taa ii, taa dooru ayırmaa renkleri, angıları birliktä görünerlär taa garmonik tarafından. Sanêrım, ani onnar açılêrlar ne kadar taa da pek, ne kadar taa da çok. Onnar çıkêrlar görmää gözellikleri orada, neredä uşaklar, angıları gelmeerlär bizim resim okula, zorcana onnarı görmää. Bizim uşaklar açan çıkêrlar, var nicä gezsin sokakta da o görecek, nicä gözäl fidan, nicä gözäl çiçek açıldı. Biz onnarı üürederiz, diil salt resim yapmaa, ama üürederiz açık gözlän görmää o gözellikleri, angıları uşaklar, angıları gelmeerlär, onnar bunu yok nasıl görsünnär. Başka insan da görämeer bunu. Başka insan da görämeer. O gözlärlän ne lääzım görüntüleri. Dooru, bän yaptıydım bir kerä, birincisi bir opıt, gagauzça bilimci söleyim, bölä işi çekettiydim yapmaa bizim Komrat kasabasını sulu boyaylan da çıkarmaa Feysbukta, deyni göstermää bizim insana, nesoy bizim kasaba gözäl. Da çıkarardım tam bölä motivleri, sokakları, neredä geçärkän sän görmeyecän, ani orada var nasıl bölä olsun gözäl. Açan bän çekettim çıkarmaa, bir yıl bän yaptım bunu, çıkarardım Feysbuka resimleri. Da insan çeketti görmää, ani onnarın kasabası var nasıl olsun gözäl. Onnar çekettilär görmää, ani te bak, orada, te bu sokaktan bän geçäm, bunda var ne resim, ne bak, burada alet gözäl. Öläsä dä açan geçerlär, etiştirämeerlär bunu esap almaa. Ani resimci başka taraftan bakêr, ölä mi? Dooru. Söleyecez hepsi gözellää. Te bu taman hem ölä dayaklı bir uygu, angısını sän üüreder uşakları görmää her türlü taraftan da etiştirmää esap almaa gözellii, angısını sän etiştirämeersin kimär kerä. Çoyu insan, angıları etiştirämeerlär görmää bu gözellii. Nesoy temaları taa sık ayırêrlar uşaklar kendi işleri için, söleseniz? Taa sık ne kadar? Biz söleyecäm, bizdä te var resim okulda kurikulum nicä dener. Da lääzım bunu yapmaa, bunu her türlü живопись, рисунок, sora kompoziţiya tarafından. Uşaklar hem çok, söleyecäm, naşey onnar severlär resim çizmää, kompoziţiya. Bizim sade salt onnara deeriz, te neredä biz yaşêêrız, te orasını da lääzım çizmää, resim yapmaa. Bizim adetlerimizi, tradiţiya tarafından. Biz onnara söleeriz, var nasıl bütün dünnäsindän dä ayırasın motivleri. Ama neredä biz yaşêêrız, bunu da lääzım yapmaa. Bizim resim okulu çıkêr, bizdä Gagauziyada var üç resim okulu. Biz sade hem çok, ne kadar çok söleeriz uşaklara çizsinnär taa çok adetlerimizi hem tradiţional tarafından. Bu bizim hem büük duygumuz, zerä resim sergileri var çok hem konkurs tarafından. Bütün dünnää biz göstereriz, neredän biz, te bizim okul. Da onnar orada insannar neçin bizä vererlär büük uruda, biz bir yıl, ikinci yıl olmaa, zerä onnar görerlär, kim o gagauzlar, da biz bakêrız onnara göstermää, kimiz biz da neredän. Yok nasıl söleyim, ani öbür okullarda da yok bu iş. Var, ama bizdä ne kadar taa çok biz düşüneriz göstermää bizim, nicä söleyim, adetlerimizi tradiţion tarafından severlär çoyu. Var, herkezi ayırêr, angısı sever fantastik tarafından, öbür fentezi, birisi sever işlemää köpükleri, o yaşlara görä. Küçük uşak, 9 yaşlı, o sever yapmaa güneşik, te orada birkaç bulut, bir evcicik, te orada bir köpecik. O ölä duygular, zerä o 9 yaşlı. Angıları şindi 14, 15, ona çıkêr şindi düşünmää, ne kadar taa derin olsun, onun duygusu da geçirmää, kiyatta göstermää. Bizim uşaklar diil ölä görerlär, nicä hepsi uşacıklar. Onun için dä herkezi, birisi var nicä sevsin bunu çizmää, birisi var nicä motoţikla, velosiped, açan küçük, birisi beener sport tarafından, öbürüsü sever fentezi. Onnar bizdä onun için nicä renklär, herkezindä kendi renkisi var. Vitaliy, te söleerlär, ani uşakların resimnerindän var nasıl annamaa onun tabiatını. Ölä dä var. Te ilk kerä geler bizä uşak. Bän vererim ona fila. Vererim çizsin. Da açan çekeder çizmää o resimi, bän ondan var nicä söleyim, kapalı mı uşak osa açık. Bän var nasıl söleyim, nicä ona bakêrlar anası hem bobası. Var nasıl bunu da görmää. Nasıl terbiä ederlär. Nicä onnarı sever osa, nicä severlär onu. Var nasıl sorayım, naşey onun içindä olêr, nesoy renkleri o koşêr. Bizi üürettilär bunu deyni, diil salt Göreriz, ani üüretmää bakêrız uşaa nicä resim olmalı. Bizi üürederlär, nicä sän onu içinä lääzım girersin, daa az psihologik tarafından. Zerä açan bana geler uşak, da çekeder çizmää salt kara boyaylan hem aar boyalarlan, bän annêêrım, ani onun içindä biraz var aarlık. Bän onu deerim, karaylan zeedä çizmäz hiç. Kara boya alêrız bir tarafına. Uşaklar açıklêêrlar okulda, ölä? Açıklanêrlar. Da yıllan, yıllan açık ederlär açıklanmaa. Da geler ölä, ani dördüncü klasta o şindi kara boyu hiç istämeer görmää. Ani diişer onun bakışı, diişer, da, diişer tabiatı. İçi diişer, diişer bakışı. Onnar taa açıklanêrlar, onnar çekederlär görmää eni renkleri. Büüyerlär. Da hepsi sizin üüredicilerin yardımınnan. Ölä dä var, bu bizim işimiz. Naşey yapmaa? Bekim var ölä uşaklar da evdä, angıları, söleyecez, nesoy sebep için terbi olamêêrlar ölä, nicä lääzım olsun. Te nicä siz sölediniz taa ileri, ani var ölä kara, deyecez, boyalarlan boyêrlar. Ama gelmeerlär okula. O uşaklar var nasıl olsunnar kapalı taa büüyüncä. Bana geler, ani çıkêr ölä, ani kapalı onnar olêrlar, ama bekim bir kimsä dä, bilersin, nicä var nasıl açıklasın da ileri dooru. Bän yok nasıl hepsini söleyim, ani kim gelmeer bizä resim okuluna, siz... Bän diil bunu istedim sölemää. Bän isteerim sölemää, ani resim okulu açêr herbir uşaa. Açêr, herbir uşaa açêr. Kim var, angılar uşaklar gelerlär, o var nasıl yarım yıl üürensin, te sän onu denersin diiştirmää. Yok onun kuvetçii da o deer, bän burada şindi nesä, bän alem gidecäm. Var ölä dä bizdä uşaklar. Ani gelerlär, sora bir nedän sora giderlär. Da, o geler, durêr, bakêr, diil onun, açıklanmaa istämeer. Da o, hepsicii uşaklar açıklı, a o kendisi aar kendini duyêr. Kapalı. Kapalı. Da o annêêr, ani burada ona biraz zorcana olacek. Açılmarsaydı, ileri dooru ona olêr orada zor. Da sora bulêr kendisini başka bölümdä. Bulêr başka bir. Kim gider sporta, kim bir erä, bekim orada açıklanêr taa da çok. Bu en dooru, Vitaliy. Eer insan görärsä, uşak ta, büük yaşta da kär insan görärsä, ani o bölümdä yapamêêr o işi, taa o gitsin da bulsun kendini o erdä, neredä o yapabilecek. Yanında o açıklanacek taa da pek çok, zerä biz yok nasıl tutmaa. Bizä onnar gelerlär kendi istedi demeklän, kendisi isteer. Ani zoruna yok nasıl kimsey tutmaa. Zoruna orada bizdä olmêêr bir şey, yakışmêêr bölä. Var birkaç, bendä vardı ölä, ani gelerlär, yurttan gelerlär uşacıklar, bän vardı bir kızçaaz, deer, bän bir istämeerim gelmää, ama benim bobam söledi, sän lääzım gidäsin. Bän onu sesledim, işittim. Şindi benim duygum ne, bän şindi lääzım yapayım ölä, ani o istesin bana gelmää buraya. Diil ani bobam. Havezi olsun. Olsun havezi. Yarım yıl, bir yıl, ikinci, üçüncü yıla o şindi isteer, onu çeker buraya. Bän ona deerim, ay şindi getir aklına, açan ilk kerä geldin bana. Söledim, sän buraya gelersin, salt ani boban seni buraya deer, git kızım, git, git da üüren. Ama te şindi üçüncü klastaysın, deerim, bak sän nicä büümüşsün. Deer, te, Anatoliy, te saa olasın. Saa olasın, ani te istetmedin. Bän vardı nicä kolayım, deerim, istämeersin gelmää, gelmä, git bak işinä. Vitaliy, başka taraftan boba söledi, ana söledi, sık bunnarı işideriz. Ama ne sän isteersin? İlk lääzım sormaa uşaa, neredä o kendisini görer. Dooru, bölä dä var, ama bobası da, söleyecäm, ne deerim, bobası gördü, ani var o uşakta talant. Becermekleri. O uşaksa da annamêêr o, ani o talantlı. Uşaan duyguları ölä almaa kendinä iPhone olsun, dört, boba, al bana iPhone, bobası da deer, sän var nasıl çizi ola, sendä var talant tarafına. Bän alacam sana o iPhone-u da, o sana işte isteersin, ama git da üüren. Zerä uşak, o fikri onun diil ölä pek büük. O işlämeer nicä lääzım. İşlämeer, o annamêêr, ani o hales var nasıl ileri dooru gitsin da olsun bir kaavi resimci. Bendä dä hep ölä vardı. Bän 13 yaşta, bän sıbıttım. Üçüncü klasta kaçtım. Bän istärdim derelär içindä Robin Gud olmaa. Bölä yaşta. Da sora açan geldi Dmitriy İvanıç hem Mariya İvanovna, geldilär evä bana. Bobama söledilär. Bobam tuttu kulaamdan, deer, bän sana verecäm derä. Ya toplan da hızlı resim okula. Ölä dä vardı. Git, hem ona söledilär insannar, angıları hales resimci. Senin uşaan gidecek ileri dooru, te gelersin bizdä, üüredecez, sora da görecän, gelecek vakıt olacek bir resimci. Ama eer bobanız o zaman tutmaydı kulaanızdan, dooru. Bän derelär içindä şindiyädän kaçıncıydım. Neredä maestronun arta olaceydı mı bizdä burada Gagauziyada, söleseniz? Vitaliy, gözledersiniz mi siz soţial baalantıların hem ţifra tehnologiyaların belli etmesini üürenicilerin yaratmalarında? Görerim, söleyecäm, ani çoyu sevmeerlär bölä işleri. İi, intellekt, искусственный, söleyecäm rusça, hertürlü şey, sevmeerim, naş söleyecäm, bu yardımcı, bir büük yardım uşaklara. Te açan uşak yapêr, çekeder çizmää, var duyguları, çizmää nicä isteer resimci. Nu, fantaziya tarafından ölä pek çok işlämeer, o var nasıl alsın, yazdırsın da o ii da, ya göstereceklär, nicä var nasıl taa ii te o duygularını göstersinnär. Alêr onnarı da kendinä görä, kendisinä, çekeder onnarı çizmää. Diil ani yapêr kopiya. Oradan alêr biraz hem ii taraflarını, daatêr kendi filasında da, taa da çok kendisi hem ii искусственный интеллект, te o tehnologiya tarafından, onnar diil ölä derin, nicä bizim fikirimiz. Adamın, insan, çocuun, uşakların fikiri hep içindä taa geniş. A tehnologiya tarafı, onnar je bakêrlar taa çok benzemää bizä. Ona yaparlar bizä görä o tehnologiyaları. Ama biz dä hep kadar taa üüsek uurda bulunêrız. Onun için onnar bizä salt var nasıl olsun yardımcı. Bän ne isteerim burada çizgilemää, ani çok sıra ölä insannar da düşünerlär, hem dä bu studiyada sölendi, ani gadjetların var ii tarafları da, var kötü tarafları da. A te nicä siz şindi açıkladınız, ani alezdän bu büük yardım olêr üürenicilerä. Büük ölä dä var, te bän açan bän görerim, ani te bendä oturêr uşak da çıkarmış telefonsunu da çekeder bakmaa hertürlü işleri. Bän deerim, bän sana verdim, naşey lääzım yapmaa, nesoy resim çizmää, senin kaana gelämeer bir iş. Aç da ara, foto ara, ara bir şey da bak, orada naşey sana yardım olacek. Bän bakêrım, naşey o yapêr. O arar da yardımcı telefonuna olêr, bän deerim, всё, bak. Ama açan görerim, ona dersin, bir kerä o telefonda yapêr messenjer olsa, yazêr bir kimseyä, alêrım telefonu, koyêrım soframa, deerim, всё, sän orada yok naşey arasın. İstämeersin aramaa burada, ara içindä, burada fikirindä. Ama bu çok eder. Bu büük, büük yardım, söleyecäm, o uşaklara deyni. Dooru, o büük. Sora da söleyim, te şindi var çok uşacık, angıları etiştirämeer onnar gelmää. O açan deerim, te bizdä büün lääzım yapmaa, çizmää Hederlezä bir resim. Bän bilmeerim naşey yapmaa. Al telefona, bakalım, aç çiz. Bak burada Gagauziyada naşey olêr. Bak ne kadar burada var foto. Sän baksana, nicä sän var, onnar sana olsunnar yardımcı. Da o çekeder ayırmaa bir foto, iki foto. Sora alêr buradan parçacık, buradan, buradan. Sora kendi duygularına onnar hepsini toplêêr. Te bu yardım. Kısmetli bu uşaklar, angılarını siz 20 yıldan zeedä hazırlêêrsınız, bölä üüredici, angısı, söleyecez, gösterer hepsi derinni onnara, sade onnar lääzım işitsinnär sizi da yapsınnar onu, ne siz söleersiniz. Çünkü siz açıklêêrsınız, siz açêrsınız onnarın tabiatlarını, siz verersiniz onnara yol ileri dooru. Siz yardımcı olêrsınız, onnar ayırsınnar kendilerinä zanaat ileri dooru. Ayırıdan bir saa ol isteerim sölemää ayırı, çünkü üüredici, nicä terbiedici, söleyecäm, ani herbiri lääzım yaklaşsınnar uşaa ayırı, çünkü herbir uşaan kendi tabiatı. Ama maalesef sizdä, siz resimnerä bakarak görersiniz, tanırsınız, bu çok eder, Vitaliy. Nicä bilersiniz, diil bir sıra kendi resimneriniznän katıldınız halklararası resim sergilerinä. Söleseniz, ama nesoy konkurslarda hem dä sergilerdä pay alêrlar Komrat kasabasının uşak resim okulunun terbiedenneri, angılarını siz üüredersiniz incä zanaata, Vitaliy? Bu iş için bän hep bir şey, bän az laf söleerim, zerä bizdä bu işlän zanaatlısı var Sergey Dmitriç Savastin, angısı arêêr bütün dünnedä hertürlü konkurs. Da söleyecäm, ani onun tarafından yapêr bir büük bir iş, ani arêêr bütün dünnedä o konkursları da bizim uşaklar katılsınnar o konkurslara. Pek çok, bän var nasıl söleyim, üünmää beenmeerim, ama bu bizim işimiz. Bu bizim işimiz var. Çehiyada, Makedoniyada, Rusiya tarafından var, türklerindän çok, Azerbaycan, Tacikistan, Kırgızstan, her erä biz katılêrız da her erdä biz alêrız. Bän söleyecäm, büük uurdan. Te şindi, yarın biz verecez, şindi bän getireyim aklıma, genä bizim uşaklar kalkındılar hem pek büük uurda. Moldoviyada var nasıl söleyim, ani biz resim okulu, angısı hem çok takılêr bütün dünnedä konkurslarda. Tek, söleyecez, resim okulu. Bir. Neredä biz aldık, angı uuru? Çehiya, Çehoslovakiya aldık orada ilk. Bizdä var Gran-pri da, var altın da medalisinnän. Te kim isteer, kim inanmêêr, gelsin bizä orayı, kalkılsın üçüncü kata, da o görecek, biz hepsini orada göstereriz. Bizdä var şkaf bir 4 metra uzunnuu, te orada hepsi bizim diplomnar bütün dünnedän, bizim medallär bütün dünnedän, kiyatlar, hepsicii var. Gelin dä siiredin dä göreceniz. Ani bu haliz, bu pek büük bir iş bizdä. Vitaliy, kendi sözünüzdä sölediniz, dediniz, ani üünmää beenmeersiniz. Bän artık sizi bilerim diil bir yıl da, halizdän bu ölä dä var, çünkü açan açtım telefon sizä dä, söledim, alasınız ödüllerinizi, angılarını kazandınız. Siz dediniz, ani bän gelecäm onnarsız. Bu söleer taa bir sıra sizin pak açık tabiatınız için. Var. Ani üünmemää deyni, dooru annadıysaydım, ölä mi? Dooru, var taa bir, bän, te, naş, bana veriler, bän, saa olsunnar, te, ani beni sayêrlar, ani vererlär medal, oradan, buradan, büük kurudan da koy. Bän şaka, bir taraftan şaka deerim, te, olacek pek gözäl, açan gömeceklär, çıkaceklar hepsi medallär. Gösterecekler, naşı bän yaptım. Ardıma onnarı almayacam, kalsınnar burada. Bu şaka tarafından. Bän hep kadar söleerim, ani saa olsunnar, ani görerlär benim işimi. Seviner canım, açan Moldoviyada, Gagauziyada sayêrlar o insannarı, angıları yapêrlar kendi işini, angıları brakêrlar kendi yaşamak kuvedini burada Gagauziyada. Büük sevgiylän, büük umutlan, büük sevdaylan yapêrlar kendi işini. Ölä dä var. Te bu ölä bir büük iş, bu ölä bir canlı stimul tarafından adam, angısı çok işleer kendinä, cana görä. Hem o düşünmeer, vereceklär ona bir şey olsa, vermeyeceklär, kaldıraceklar onu büük kura. O durêr salt Allahın önündä. Da o zamandan da Allah verer ona her türlü taraftan bir medal, öbür medal, naşı da vermesin. Ama bilerim salt bir iş, ani ardıma almayacam bir şey. Kimsey almayacek, elbetki. Kimsey, kimsey. Düşünerim, bekim dä var nasıl, ama işitmedim taa bir dä kerä, ani alaceklar. Ödüllär için birazcık taa sora biz sizinnän lafedecez, ama şindi ölä bir soruşum olacek. Ne taa önemli genç resimci için, talant ya da çalışmak, işlemää çok? Söleyecäm, onnar lääzım katılsınnar hem talant, hem kuvetçi dä işlemäktä. Sän işlämeyärkän, ne kadar talantlı olmayasıydın, yapmadın bir şey. Ama te söleyecäm, açan işlemää çok, ne kadar işleersin, o talant içindä çekeder biraz büülmää. Zerä herkez insana bu dünnedä, herkez insana bu dünnedä, herkez cana verili Allahın kuvetçi, te o talantı. Angısının içindä o saklı, da onu istämeer hiç görmää dä. Ama Allah verdi herkezinä. Yok nasıl söleyim, ani bän talantlı, siz diil talantlı. Yok nasıl bölä. Allah bizi sever hepsini birä. Salt iş işleyärkän, çok işleyärkän, te o talantçı içindän sän var nasıl büüdäsin da çıkarasın ileri dooru. Onun için bän düşünerim, ani ilk uurda lääzım dursun te, ne kadar senin kuvedin işlemää. Hep bir lääzım işleyäsin. Kalanını yavaş-yavaş sana verilecek hem açıklanacek. Ne kadar çok lääzım işlemää, diil sade resim tarafından söleyecez, herbir bölümdä. Herbir bölüm. Elbetki, önemli, ani resim etmää, osa bulmaa kendini başka mı söleyecez bölümnerdä, ama olmasın deyni kırıklık insannarın, söleyecez, üreklerindä, ama haliz genç olannarın, eer dä duyarsaydılar, ani onnarda var nesoy becermeklär, onnar lääzım kendilerini denesinnär. Dooru. Denemedän bişey olmêêr. Sora makar ki acımayacek canınnan, sän denemedin kendini. Ama denärsin dä, olarsa sendä bu, sän görärsin kendini, açıklarsın kendinä eni bir bölüm. Söleyecäm, lääzım duymaa hem annamaa bir iş, te açan deerlär, hey, te sän bak, orayı, verili sana talant Allahtan, çoyu sanêrlar, ani o ölä bir açıklı hem bir ölä bir iilikli bir iş, ani ya bak orayı ne islää, diil lääzım bişey yapmaa, te sän talantlısın, diil ölä söleyecäm. İsaya üstüsünä bir kruça koymuşlar, pek aardı. Da çekti, çekti. Dooru? Oldu Allahın oolusu. Bizim dä o talant o diil, ani ölä kelebek gibi olsa, ölä beyaz kanatlar da söleer. Yok, orada yok, var çok iş. Sän lääzım annayasın, ani açan sana verili bir talant, sän te ona üstünä te ölä atêrsın bir çuval gibi da taşı onu getir, nereyi lääzım etişsin. Erinä. Erinä. Çoyu sanêrlar, ani talant o ölä bir iş, nicä semçika imää. Dooru söleersiniz. Burada ne kadar çok lääzım işlemää. Kim o resim okulun başarannarından oldu büük hodullu gibi okul için? Yakışarsa, büün açıklayasınız onnarın adlarını. Bän söleyecäm, ilk o Dmitriy İvanıç Savastin. O haliz dayak bizim resim okulunda. Bän söleyecäm, var şindi angıları yaşêêrlar. Onnar da bizdä var, üüredici istoriya tarafından, söleyecäm sizä, Elena İvanovna Fileva, angısı ilktän annadêr gagauz resimnär için çok. Bizimkilär hepsicii bilerlär, kim o Dmitriy İvanoviç Savastin, kim o Pötr Fazlı, kim o Arabacı Mihail İordanoviç, kim o Deçev Grigoriy Petroviç. Te bunnar hepsicii, bizim uşaklar bilerlär onnar hepsicii, kim nicä çalışêr, kim nesoy yapêr resim. Açan çekeder bizdä Komratta resim sergisi, biz toplêêrız hepsini dä çekederiz göstermää. Te bunnar büün, bakın, naşey yaptılar bunnar, nesoy var burada manzaralar, naşey onnar çizdilär. Hepsini onnar, hepsini bilerlär. Da, ama sanêrım, ani hem ilk var, bän nicä, bana görä söleyecäm, subyektiv tarafından söleyecäm. Dmitriy Savastin, Dmitriy İvanoviç Savastin, Peti Fazlı, Arabacı, Ayogla. Te bunnar, angıları yaptılar ölä, braktılar ölä iz, onnarın ardlarına bizä taa ilin gitmää. Ama üürenicilerin aralarından kimi var, nasıl büün belli edersiniz? Söleyecäm, ilktän te ne sölemää, söleyecäm, var biraz içimdä acılık ölä, ani çoyu onnar burada kalmêêrlar. Çoyu giderlär yabancı erlerä, orada da kalêrlar. Çok var bendä kız, angıları pek talantlı, pek büük uura kalkındılar. Angısı Bulgariyada üürendi, angısı Moskvaya, akademiyaya gittilär. Palaçar Natalya vardı bendä bir kız. Şindi dä yaşêêr, açêr bana telefonnar. Pek büük uurda, çalışkan bir resimci kaavi. Başarmış orada. Var, sora Sergey Dmitriyeviçtä var, Ramunya, unuttum onun familiyasını. O da pek büük uurda kalkındı. Onnar hepsi orada. Yabancı erdä geri dönmedilär. Te bän bekleerim, şindi dönsün Arnaut Peti. Gelsin, dönsün, çeketsin. Sanêrım, ani bizim ardımıza tölä nicä o üürenicilär, onnar kalkınaceklar taa büük uura, düşünerim, ani vakıtlan, nicä deerlär, kötü o üüredici, angısının üürenicisi taa aşaa uurdan, ne kadar o. Nicä sölediniz siz, ani bu genç olannar, başarannar, angıları başarêrlar resim okulunu, giderlär sınır aşırı devletlerä, ama sölesiniz, onnar ilerlederlär mi nicä zanaatı orada? Osa ayırêrlar başka, deyecez. Yok, söleyecäm, nicä var. Bän te angıları söledim şindi adlarını, onnar haliz giderlär ileri dooru, te hep te o resim tarafından. Onnar onun için dä biz bölä orada kalêrlar, zerä orada var. Bän var ne söleyim, ani orada bekim dä taa çok perspektiv. Zerä kalmaa burada Gagauziyada biz diil ölä pek çoksuk, dooru söleyecäm. Nicä var söleyecäm, çıkmasın ölä, ani yalandırêrım gençleri, angıları deerim, hepsiniz kalın burada, gitmeyin bir erä. Bölä olêr bütün dünnedä. Gençlär giderlär, üürenerlär, angısı kalêr, angısı döner. Bizdä, bän bilerim, ani var, te şindi Gagauziyada var bizdä bir üç-dört genç resimci. Angıları te şindi adını düşünerlär, kalmaa mı burada, osa gitmää. Ne kadar da biz onnarı çekmemää bizä okula. Durgutmamaa onnarı erindä. Durgutmamaa zorcana, zerä şindi onnarın duyguları diil nicä bizim dä taa ileri. Bendä ölä duygu. Bän isteerim olayım resimci, da naşta olayım arsız da. Ekmeksiz oturacam, ama karandaş tutacam elimdä. Annarsın, benim bölä, onnar için duygu bölä, naşey burada öderlär te orada 10-15 bin, osa ne kadar da ödämesin. Naşey bän ev mi kaldıracam, osa alacam mı kvartira kendimä, osa isteerim bir maşina almaa, osa telefon, şmelefon, hertürlü şey. Bölä olacek zor. Osa da sanêr, ani orada ona vereceklär hepsicini. O yok ölä dä. Aar taş erindä çeker. Aar taş, dooru. Aar taş çeker erindä. Hem sän isteersin, istärkän olmaa resimci, sän lääzım annasın, ani lääzım işleyäsin, işleyäsin, işleyäsin. Para tonnarlan üstünä düşmeyecek hem altın. Kimär kerä olacek parça ekmeän, kimär kerä olmayacek. Ama Allah görecek, sän tutarsın elindä o karandaş, çizersin, osa çizmeersin. Te ozamandan da görüner, kim resimci, ama kim geler, nicä söleyim, söleyecäm, var ölä usta, hem var resimci. Onnar ayırık. Usta, o, rusça söleyecäm, ремесленник gibi. Resimci, rusça söleyecäm, художник. O bulunêr ne kadar taa geniş, taa büük uurda. Diil ani bunnarı bän onnarı söleyim, kötü bir erä koyayım. Diil dooru. Onnar da var kendi erin bu dünnedä. Ama resimci, açan sana deerlär, ani sän resimcisin, senin fikirin biraz taa geniş. Sän düşünersin hem parça ekmek imää, ama taa da çok sän düşünersin, ne kadar sän Allahın önündä açıklêêrsın te o talantı, angısı sana verili. Nicä birazcık taa ileri sölediniz, siz emeklemää, nicä yaşamaa gösterdi, ani taa ziyadä para kazanêrsın, taa ziyadä dä harcêêrsın, taa az kabledersin, taa az harcêêrsın, ama kendi işini yapêrsın bütün ürektän, hem dä seversin onu. Vitaliy, söleseniz, ne soy paalılıkları siz savaşêrsınız geliştirmää kendi üürenicilerinizä yaratmalardan? Te kimär kerä olêr ölä tematik bizim kurikulumda, ani dä lääzım yapmaa, söleyim uşaklara, te gösterin, lääzım yapmaa bir resim, ani dä siz lääzım gösteräsiniz, naşey o sevda. Deyni onnarın içindä, onnar çeketsinnär duymaa, naşey o sevda. Sevda neyä var nasıl gelsin. Da beni çoyu sorêrlar, nicä bän sizä, Vitaliy Anatolieviç, çizecäm sevdayı filada. Deerim, ya sän dä durgun, sän düşün nicä. Ne, bän var nasıl yapayım bir, nicä ona deer, сердце, Kalp gibi. Kalp gibi, da te o olacek sevda. Deerim, ya dursana, alatlama. Sevda o ne anda? Sän, bän sorêrım, sän seversin mi sän ananı osa bobanı? Severim. E neçin sän o zaman çizmesin, nicä sän onunnan durêrsın yannaşık biri-birä? Bu sevda mı? Sevda. Deerim, ya sevda mı, var mı evdä sendä te orada bir köpecin, bir palicin, osa bir kedicik var mı sendä? Var. Sän naşey sevmeersin onu? Severim. Ya bana onu çiz, te bu sevda. Da benim duygularım bölä deyni, onnar annasınnar, büütsünnär o sevda içindä da çeketsinnär görmää, ani o bütün dünnedä. Te bölä bän onu düşünerim, nicä onnarı üüretmää. Ama hepsi çekiler üüredicidän, nesoy o verecek ilk adımnarı hem ileri dooru götürecek o uşaa. İi, dooru. Bän söleyecäm, ani te bizdä okulda herkezi te üüredicilär, herkezi nicä o görer, ama hep üüreder uşaklara, verer, onnar görsünnär, naşey sevda, naşey, beni ölä üüretti Dmitriy İvanıç. O deer, seslä bir. Sän buradasın, te sän gitti, bän gittiydim Kişinöva, istärdim orada uçilişeyä gitmää dä, ilk kerä açan geldiydim, yaptıydım orada kosmos tarafından resim çizmää, osa bir iş. Sora geçmedim dä, o sora yaklaştı bana, deer, Vitalik, Vitalik, sän lääzım gösteräsin, senin yanında var te orada bir eşän, da sän o eşänin üstündän dä lääzım çizäsin te bunu, da onnar göreydilär bunu, ani sän seversin kendi erini, seni alaceydılar. Bän ona baktım, baktım da öbür yıla gittim, da yaptım, nicä o söledi. Beni aldılar. Vitaliy, benim kolegam gösterer, ani bizim programamız yaklaşêr sonuna, ama yok nasıl sormayım sizä. Sizin bakışınıza görä, sanki neçin incä zanaat kalêr önemni, bakmadan ona, ani ţifra tehnologiyaların asiri? Neçin kalêr önemni mi? Bän bilmeerim, nicä söleyim. Zerä adam var içindä canı, taa geniş. Ne soy da tehnologiya olmasın, ileri o gitmeyecek, taa ileri hem taa derin, ne kadar can, ne kadar için adamın içini, canın için bakışı, annarsınız? Ölä yok nasıl olsun. Ko yapsınnar çok, ne kadar yapabilirlär, robot, искусственный интеллект, hertürlü şey. Onnar hep kadar olaceklar bizim instrumentimiz. Bunu bän bilerim, subyektiv tarafından söleyim, bän bölä düşünerim. Zerä kim angısı tanıdı hem duydu kendi canısı, a o bir Allahın parçası. O olacek hep bir ilk uurda, hem üüsek uurda. Kalanı işlesinnär, hem ii искусственный интеллект, hem tehnologiya tarafından yapsınnar, ne isteerlär. Saa olun sizin cuvabınız için. Kultura uurunda üüsek uurda çalışmanız için çok yılların süresindä 2023-cü yılın çeketmesindä Maestro Arte devlet ödülünü verildi sizä. Bu yıl çiçek ayın 27-sindä gagauz dili hem literatura, hep ölä aydın adıcının, protoiereyin Mihail Çakirin duuma günündä Gagauziya öndercilii baaşladı sizä Mihail Çakir adına ödülü. Vitaliy, söleseniz, bu ödüllär yardımcı olêrlar mı sizä ileri dooru işlemää, deyecez, taa da üüsek uurda? Bän sölediydim, ani bu benim içimdä canım halizdän seviner. Seviner. Bän okudum, bän bilärdim, çok okudum Mihail Çakir için. Bän açan işittim, açan gördüm, ani bana vermää isteerlär te o nesteyi, bän halizdän içimdä bän deerim, te diil cabı için yapêrsın te orada, te naşey sän burada şindi yalan yapardın. Evdä Bän nicä aldım onnarı da evdä braktım, koydum, sakladım onnarı şkafçıklar deerlär içindä. Toplêêrsın onnarı. Toplêêrım onnarı da ölä. Çok gözlerimä çok çıkmasınnar. Diye, ama benim çıktı kadınım, benim aldı da çıkardı onnarı hem görünsün. Görünsünnär. Bän bilerim, ani te geler çok insan bana musaafir, dost ta var. Onnar beni biraz şaka tarafından biraz dürterlär. Onun için dä bän saklêêrım, deerim, ne isteer, bu sizi çıkarêr. Ama içimdä söleyecäm, pek çok sevinerim. Bän bilerim, bilmeerim, nasıl ileri dooru olacek. Vereceklär bana, osa vermeyeceklär. Ama bän hep kadar yapacam kendi işimi bitkiyädän. Pek gözäl cuvap ettiniz. Komrat kasabasının uşak resim okulu bir en eski hem dä anılmış resim okulu Gagauziyada. O okul kuruldu 1983-üncü yılın sentäbr ayında anılmış gagauz resimcinin Dmitriy İvanoviç Savastinin iniţiativasına görä, angısı da oldu o okulun ilk üüredicisi hem dä öndercisi. Büünkü günnär bu okulun işini götürer kurucunun oolu Sergey Dmitriyeviç Savastin. Bu yılların içindä resim okulu hazırladı hem kolverdi 600-dän zeedä başaran. Çoyu onnardan oldular resimci, arhitektor, dizayner, skulptor hem üüredici. Üürenicilerin yaratma işleri diil bir sıra koyuldular Moldovanın, Rusiyanın, Franţiyanın, Germaniyanın, Rumıniyanın, Amerikanın, Yaponiyanın hem dä başka devletlerin sergilerinä. İsteerim sölemää, çok saa olasınız, ani buldunuz vakıt ve taa geldiniz da büün taa derindän açıkladık Komrat kasabasının resim okulunun işi için. Allah baaşlasın saalık, uzun ömür, hem dä kaldınca, bän annadım, kazanasınız bitki Gagauziya ordenini, da bu olacek sizdä taman komplekt, nicä deerlär. Da, olacek, bän söledim sizä şaka tarafından, nasıl olacek. Te bölä isteerim laflarlan başarmaa büünkü Gagauziya gün-gündän programasını, saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri. Bizim programamız yaklaştı sonuna, taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu bir meraklı insan, bu maestro în artă Vitaliy Manjul. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.